S1, beuet jaga aneuk nyang laén nyoe. Ya. Hai, peue hina that lé tanyoe lulusan S1 beuet jaga aneuk. Punya sebuah profesi yang paling hina, profesi yang hana bangga. Kiban lé, ci neujaweueb lé droen. Bèk lôn jaweueb. Sebab meunyoe lôn jaweueb, eunteuk kai peugah, "Sinong nyan layak abah, sinong nyan meunoe, sinong nyan nyang teupeue kheun keu gab." Ci ureueng droeneuh jaweueb, peue hina that lulusan S1 meunyoe tapiléh sebagai jaga aneuk. Maksud jih meunoe, tidak semua orang ketika selesai wisuda itu ingin bekerja di tempat orang. Le hai mompreneur ya, dari rumah bisa menghasilkan uang, dan juga na cit ureueng yang memang memilih untuk menjaga anak walaupun ka sampai éh ilée. Arti jih, kuliah itu bukan untuk kerja. Hana mandum ureueng berpikiran mengambil kesimpulan bahwa kuliah itu untuk kerja. Tapi kuliah itu sebagai pengalaman, sebagai cari relasi, sebagai untuk mentransfer ilmu untuk anak. Jadi, meuseu memang kiban tacok kesimpulan bahwa S1 nyan harus kerja, S1 nyan sesuatu yang aneh, sesuatu yang aib, sesuatu yang hina, meunyoe jeuet keu tajaga aneuk. Berarti bèk lé tajak kuliah, hanya ureueng jaga aneuk. Watèe aneuk hana carang peugah cit, nyan mak keu jamén jak kuliah lok lampung wab. Watèe tajak S1 jaga aneuk, ka dipandang rendah. Nyang beutôi kiban lé, nyoe ureueng droen mantong jok pendapat, bèk lôn lé jok pendapat.